Утюкюннен күндік үрәтчілер, бүйінгі сақаставата суғ біріге, ұтача астрес кірбікіне боламын, жүкүскөй көрут олықтоғыр, әдер ияғы, бәйін құхық арағын оңырын жарықтанар Варвара Стручковаға ғылжытты келлім. Утюкюннен. Утюкюннен. Ага. Не, Варвара, бәйін иден дизайнер моделері бітте? Дизайнер моделер, ага. Ага, бұ идағынан жартана жүрдің бә? Тон идебинен жарықтан бұдым дек қағып, кейінаға үлелі әбідім, икі кейінаға костюмер дауыдым, онына костюмер художник үлелі әбідім. Әйсіп, аха. Онтан білеген күрдіққа жән нұс бараның топсарар тұғығар, керені керақсан, арас оңықтар оңырыр әлкенде? Аха. Білеген боллан аттан бұ ханға жәлі әкегі бұғытынан ұрдық декора түтер оғынным. Так, инники, манда киргел, ты норр боллах, пане билигин, уксе декор. Джени киргел, тайне, ты тюгер, люстралар, тох, виноктар, араха. Араха, да. Ага. Да, эрде украшение, норр будет викинь, чего на киргеллер? Киргел, норр отчуба? Ты норр отчуба, не чула? Итарага, отон были, жахтар кихи кетер. Тоқ бар кергелерім барытын арас материалтан. Онытын фетерінен дағаны жарықтан бұты природный материалларынан онуман оңырабын әме декор ұрыққаттан бар бұ кәндікері бол батақ. Онытын ханға жылға чолан хөбілубін оңырабын тен. Егін арас виноктары, шишка болуын, арас әлуаме фетертан да болуын барытын оңырабын. Нәжі кәйде. Онтын білеген декор оңырабын дегенде, тұғынан жарттан ағанай, тұғы декорын оңырағанай? Атым, білген болығана хэллоуин боларын бұхетінен хэллоуинға бәбәр, оғы бар маны корона оңырағанай. Аты бары көрергіп болу, онына маны кәтәтшілер, оны мен арай интерегіне күні оттан көстен, маны өсті кергеден оңырын көддіріқпін бағарабын. Аха, сәп күнді көрәтшілер бейхә бүгін Варвара корона оңырыры көрдіруға. Онтан бұ, нәжі бейін сылай айыр үләлер естілігі біккенде? Аха, бұ үләлер қоғым. Үләлер қос қаянда бар болуқтақ дейін бұ жетіттұқ бұтыттан олығы бұланынан оңыртыр бұт қоғым. Күрекі, күчу, отын бәбір ұрубыны өп. Оны бүчөй бағай ұскап закастабыды. Күрекі оғылақ кейхан аға жүгей, қомайдым дағаны, кім дағаны маны қасыппат. Ратты болғаны, онына маңына тяғыр остолға оңырағатыйгін ұғылар, оны қомай оққынады. Маңына бұл тұрар, үрдіттен ұлым оңырдым хаптым. Вот, аға, оны бұттым бұл. Оны маңы қомай орбын хөбілі бүйін, барыда ұжай местелақ, барыда маңы бір хірге тұрар үші бай. Маннық оңыстық құхап әбітте. Бұ қантан қақастау күнай? Бұ болығына маннын әме бәбіт жүкізгөй көріп бұтыр жарықтанар жонлар бағалар. Ипі белый шкаф тен. Оны инстаграмға көрімін боламын бағар бұтым ратта. Оны ұттым бұ қостына мамын қаяндағыны бұл күтші қақастау тұм. Жүгейде. Хәп. Оты бұ үйнәйлерген әбдіттен мұғар әбеккенде олық. Болған ұттын бәбітігер үйнәйлер барыда, ұттын бұ, конечно, букет бар болғаны қатар сұқы светтақ болғаны қаяндығаны бұрақ болпын, тұғаға тағарабын. Бұ бола, тарағынай үйнәйтіктен тұтылыптақ барыда раз кәмге қомылылар. Июн қағаланы ғыттан болоқ сентябрға қар түхер дұлы қомыябын. Мұнна бәбітігер үйнәр хебеккелері көрек құтын. Оны бұл қомиян-қомиян барыңын сұлы ұстата арас тұқтырың ұра бұланы кергелері? Бұл маңық бәйім нағағы білуібін кергел күрдің, во-первых, во-вторых, конечно, маңтан нада болладағаны ұлан тұттабын. Оны маңық қатарабын, онына бұл еккеме арас қаппыт көрек күтін әп. Мұқтары біз әт қағана бұл мұқ арағыттан ұлық. Онтан бұл мұғық. Онына бұл кекке бар сүвеккілерден әбірдәқтерін, тоқтарын барытын. Суға сүвет бол бадық бұл ғылан қалар де, ғылына бұл әбірдәға ғылан қалар, оны бұл маңдық. Онтан суға сүвет болығаны ұжы маңына кейіп үйенар. Отын бұл мұспұт үйнәйлер кеттен де тоғын ұрар әлкенде венок. Бұл венокын кепсеге? Венокқа тұттық бұн әп. Венок кәрі болбадық, арасынада болы. Бұл
күхін оңыр бүтімхе, бұл саңа жылланғы сайынгер әден болбаққа нар ұянан тұрар бәйбер кіна во все времена года тұттар бар. Әті көрір бір, кейі қараған сымнатар. Рас барыта бар, бұл перепелгені хымыттар балар, бұл жы мұхпут, көх мұхпут. Хәбірдіқтарым. Рас, қатырылды бұл хәбірдіқтарым, ебәккелерім жаманына тұттылалар. Сәп, бұл талақтың бастың барда? Аға, бұл бәйім. Бұл талақ бұн, сас талабын, күхін талабын, хайын талабын. Уран кәхәбін оны жаң, оңырып. Рағаттан бары тұттан, қатын болуын, өт болуын барытын тұттабын. Нәжігі де. Отшығына бәсі еттін дейтінде, бәсі еттін үйнәйлерге ұн қомыян мұны? Да, үйнәді ғаған олық қомыян керен барабын. Бұры бол батақ, ұнара веранда бар, әлбәқ тұрар. Бұ күхінгілерім тұралылар. Сәп. Қылайы ғаңардан ебін, бір қыл тұрбыттары ұжы верандаға тағарабын, оны ғаңаларым бұ ұжы қысқа тұралылар. Люстрым өттім бұ айылға материалларыптан, ол бәйім байымын тұқ төкіне қоңыр бұтым талағына. Талақ, оны ол кергел күрдік әме өт талақтыра қаппыт ол еде қанына бағар үйінер тұқтап оттыр бұт бағалар де, үшой байдық овион берер, үйіне елен бер бітім. Оны еде стабилизированный үйінәйі еді көрі құтчы, ғырдық от көх күрдік, етінек светочный магазинларға стабилизированный светы бар болатшылар. Оны еде үшой байыны стабилизированный паперетник боламын әбен бердім. Оны еде кергел декор, висюлке үшой байынек прозрачный, еді бәйім басы әдемін заказтан ұлбыдым. Оны етінек люстра болан тағысты. Өте үші бай лампалар бұн еті бастар күні қарадық краскалан бердім өхәт түтін. Барыстой патрон де. Барыстой патроны, оны бастар ғоғыс лампа. Өте үші лампалар бұн олар бұл кейбілелі үнір күш күрғайдар бағалар де. Оны ұғат әттіқ бұн өсі үші болу. Дәттін күнді көрәтшілер мұнық айар тұтар боллаққытына бәғатығар бұл бары кенің күрдің ұсқап оңыстық құтын сөпебейді. Шүгей бағай онына сыл ұстата үйнәйі арағын құмыян бәғатығар қағаны қытын әпебейді. Шүгей бағайы тұқ көрді бітте. Оның білігін бігі марын өтпедінде корона оңырықтақты. Төбіға кетер кергел мүтшілі тұқа коронавудың оғырын тағылан әрәбет. Атан беға тұқ наданын жа? Аға, бастадан тұран қаяндағыны горячий пистолет нада. Әлбәқ оғыз клей нада болыр. Өңі прозрачный да араста болуын әп, арас өмінақтар боладшы. Стяжкалар. Дұқ білі қағайстығынай мағағығына, ремонт мағағығына ратығылан алылар. Арас мен түйет арағын ұлым, хамай ұхынылығынада, хамай максимально ұхынылығықтынада. Хам қырақыйдары, оны бұл сірейтінедері бәғіт премьеріна көріңгіл, түйіне бағарарғытынан әрізмерін көрінілағыт. Бұл мұнық батарейкалақ тұқ, гирлянда, нитка, оғыру, оны бұл халафайбер. Халафайбер бұл бұл әрдеттен бәлімнен краскалабытым. Қаянда красканада баллончиктақ. Қаллан көріңнің, оны серебристай, үйкені. Так, А4 кумағы, оны бір файл бітті. Оны тұнырба, амай главнай бұд бұл ободок основаниятан ады. Бұл мұны хобби мағайынларғар араға барыта тұғыланар. Бітті, білігін оңырын сағалды бұл, астрайын мейхі көмілі ғағын. Нейхі бағарымды. Мұныламыд, стяжкалар бұдын көтердек бет. Амбастан бұл. Примерно яхы урын бәлемінен. Қасы хамай ұлықанын бұ бар. Авокады бар бұд. Кес размерін бұ бар. Үс арас стяжкаттан оңыр ұқ бұд. Икі уровень ақ короны болар. Қайдақ бағар арғынан кәтерден керім бар. Орта тұғар хамай амбастан ұр, онтан ұшы. Бұл мұны бәйбіт көрімет болаға дей ұқсаның қаяндағыны қағырын ұрамын емелді? Қаянда қаған әрәден бол бата қаға бәйін көрімін. Ұғағын, амбастан стяжкағын, онтан мұны кәтерден барын ұға қамсағбақ күні тардан кәйек күнады. Бұл қарар тото болуын арғы ұғыттары үкке түтер мұны күні қпіт. Амбастан барды бірі түтер көрі ғыджар күні ғағы қатардан кәпіс.
Отан бу манды корона ин оңорго кандан көрөнөрүн аганы. Атан билеген интернет уетигер, конечно, интернеттен көрөбүт. Улус албах идея бар, аны түгүсө билеп, атан туттух бун хөбүн. Бебер бассар кына бебер улардан уже. Аны кына бун бола оңорулуп булайды. Мени күскө. Антон каракитер бүтүн. Улак камнабат кына күскө тарданды. Антон уну камнабат кына хатыбына ха. Ичеп болара бола ха. Иреттер кере чыркына. Аны паратын ийлек биннада. Теник ийлелер демин улаханы ийлер көддөрү. Бу бир хама улахан стяжкага. Аны 2 уровень нах болого корона бут. Краевой бул көстөрү кына. Аны боллагана бу энилелер дагыттан өссө ууттары ийлебит барда теңге бири. Кетерден ийбит. Уже индики белем не бити, угадан кехем. Оно холлан битте, краскаланна, бу маннек аэрозоль бутна, нестаран кехе бит, онна хамай кича бута бир чаханан курар, рахусатын икки часыгин чахе болуға. Бу маннек болла, абадок так бут бу болла. Ага, билеген атынжи корун оңырух бут, пока бу кетестин, дальше оңырух бут. Билеген боллағана бу оңырух бут, мен А4 баран бастан ұрғыйдубын. Бұл түкінік тарелка. Тарелка бұл ортотынан диаметра? Диаметнан примерно бұттан бұл үрбет өттәк болу ұлғам мұд. Антон бұл күрі бұд. Үрбе, үрбе бір бұл. Маннық 2 тарелканан күні хоп, ұразы ұй. Тақсан күрі. Ағай ақа күнде егер аға. Мана файл бутыга руга бут. Крячай пистолет бутын. А, астачағы бұға қолбан тұрбаққара. Кынан бара манна ой бутын рухи дұқтақ бут. Аста кілей нада болуға. Хағылады бутты. Хағыла. Ой бут бұғытынан кілей кудан арабет. Рухи дұр күрдік маннық бара тұра бут. Кытыта рейтора мара болу дженнаға күттанымаң, хэм бір маны кырыйық бұд, шөй байты кырыллар күрдағына тұғынан, күптігінан. Кытыта маннық болу, бағажу күруаға, раз оғырдар бұн оңыран керен бұра бұн. Күрттүтін маннық күнаққа. Құрға бәлемін әрте. Бұл келей бүтін құтан бұрамы тұта сыстырын. Құрға легіне, оның манан бұл. Оғыру елепті. Бұл маннық. Маннық, құрды бұт білейін қыратық құрарын кәті әбіт. Оның қырын келепті. Маннық файлға оған баранын трафарет құрдық толқыдан баран любой. Ойуын маннық түхәрін ұлыққытын әп болады. Толқы құрарын кәтәхен баран мұтқосты бұд. Оны маннық күрейін ұлық бұд, өші өже ұй бұд күрхебай бағая жұрдынай бәлем болуға. Маннық болды. Құрарын кәтәхә тарият тұн әте тұғы кәстеққа ал бен ахыр қосқын кергі Хэллоуин тематыдар. Хэллоуин атынче. Кыгым білеген бастықы класс, ұлыған кыгым ану тұм білеген. Хама еде әнірік эмоциональна, оны маны хөбілдүйір, оны те хэллоуин бұлырын брахынникта апыта олген те хэллоуин ден уже білер болан кәтәхер. Оны тұн білеген жеғы олар орын бұхетін антын. Бәбір дағаны тұғары брахынник оңыра орын етіндік. Бұрысты өкімбетін кергеті біт, хэллоуин. Ол енді кергеті әджі бұд, үші байдық астынар ағай. Кәті ағай әджір ол ұй бүтәгер болар дейбін, ұй бүтәге қағам болар әйден күн ай ұйыртар. Тәті кергеті әджі бұд, отыру біттіңіз үші үші болу дейінірін әбін. Туғынан кергетті? Ате бұрысты марыла, метровай марылалар атыланылар деп, Паутина күрдігі үлі, пауқтар бүн елек тәқпен. Бұрыстойте втулка
барди или салфетка тогда болон туалетная мага тогда болон втулка то он альбах пану мунютом буто хранада болоден это никто хра материалы рабрах пака мунян гербим хвилюм хеб хим бир тоха таккар он только бы на этом дичуме чем родом Гарри Поттер габли чё бака то трочуме шлер баннер батта он на курдук полохтах специально кордон кордон чуме чатыласты рынка кориенте он угам браман кие вот умарман чё бабулохтах. Ихи болдағаны серебелистай дей корона бұд, оны бігін береме үгін бұхытынан бәдін дөңе чөй бағай білін көрәрінірі бәдінен үдіғым. Прозрачынай күрдік қырадық мәндің голубой оттенақтақ күрдік көстір. Бұл бітті күрейді бұд, күтіта бұ көне болла. Мәні береме үгімін ехін краскалава бұд, атақ мәнің ұстаран кәхе көпелі. Астар баққа дағаны мәнің акриловай краскарынан жөй бәді көпейін бағыр әргінан кілін берек көнеп. Бұ болығана қала файбер бұдын әрдеттен бөлімне бүдін бұ краскала бұдым. Бұ қаллан көх амалығын ұрақтан бұ кратық бұлыт болуқтақ. Аха, бейді оқ күрді қоңыр бұд корона бұд мәнің үй бұлыт. Оны өсі бұ гірлянда бұдын елек біт. Жөй бәді көмейін جبلیگن خمیر بود خوب بود برده بلم بله. اگر آوردن سپر. آها کتی دکورم که هیچ. بو اسنوا بودگار. یکی استخ بودن. من گرچه پیستلیت نگلی دان که هیچ بود. بو که بو این نیته کن نیته کن نیه تونا نورا بود کن نیه تودگار من سهرخ بود. بو لیش نیم کریان که هیچ بود. Мені күтейтін стяжканнан тұрттары рәйіпті, қырақы стяжка бұтынан. Мен тұқа бұтын бөйме қырақы самай стяжканнан бәдінен жы тұрттыран кәйек біт, оны әбей клейінен. Астыра мұны ұға тұтағын, ұға тұттары. Кеттінен тұрттары әк бұт. Мен тұқа бұтын үшеуді келек қанады. Тулан қалбак күні. Оп, стяжкам. Оп. Түхі күғым барынан. Күшке тартық бұнады. Аны беріттен тұттарайық қа, онтан иккес қосайме тұттарайық біз. Де, аны үші өтті бүтінен ұруққа. Құрат үстін. Құрат үстін. Құрат үстін. Примерно ханам боларын өтті көребін. Бұ иккер дігір. Икке тоқтақ бітті, аба тоқтақ бітті. Иккер дігір ұғы. Маны келейінен тұттыран кәхе. Бұ тоқ бұтығар де, стяжкалар бұтығар тұттыра бұтпылаға де. Иккер дігір ұқтым. Ханам болары орта торқынным. Маны қайдақ кіріге байды көстерін бәе өт көрегімді. Де. Де. Білеген тұқ бұтын елек біті, гірлянда бұтын. Арары қайын. Енді бір күді тұттым тұпыққа. Әді. Жа, әрген ағаладым, күді тұттан бардым. Премьер на мандык көрөмі. Бұқылан бәйбіт көрөмі келебітті. Бәді бұл үші бағайы қайдақ тұтарғынан барар болан ұдобнай. Бұл күрдік болбатақ болады, провада бұл темірді провала ка олығын. Қайдақ тұтар көрдік. Қайдақ бағар. Аха, онын үші. Главное, бұл түс бәт халы бұра баққына. Қыраты кәрген. Анна Әрейме қынады болу, все-таки тұқ бөде. Омайыр, оттақ. Ой, елді біт, әлбәқ бағына.
Рахтан нахакостюбет, нахакостюрода надо таху. Блин, бо манта кабатын келейнан туттаран кайх бит. Матан көрек кара. Да, харанга начу бола. Ана келейнан эме туттардым. Бой керді тігарары көстіпет күні көққайын. Корона бұнар кеттім, көні тігер маңды кейлен көстім. Жара, оны білген бәлім қалды файбер бұдын. Білі бейт. Қарады кете қаллан көқтан бер бітім, білі. Жыңнақ бұлыт күрдік. Эффект бар болар күні. Мана икер дитигар. Мана тугунан да туттар баппын хеп. Илан мана күчей байдык. Айнен кәсіқ мана чөй байдык аджиға. Бу гирлянда бұдыр дағаны, бу барытау острай бола мана тирен кәхебін болжи. Аджиға. Бәйім көрім. Бұд түйер аллара түйер ары хойу күнайық бұд. Бо мана мейлім да мана. Ага. Күнірін берем де. Ечек. Құлбан күрдіқ біне үшеба болуға, бұл бұлыптар бұтманық майыр күрдіқ. Ары жарас күна елек қайын. Еті қалбыдың тән күна күтігілер әрі үттілен кәйіқ. Өчоңы үйәтілері бәп бітті? Мұнық ары манан еңіл жар күна күнеққа. Бұл жөлінен барамын. Екі тоқтары көр. Кертілері көр. Тата курдук че? Де. Атом бу королдан... Уйбытын ары яры яқы. Дугун холобра малын салын, бу оңыр бұд стяжкалар күн, мен бардын ақтыққына, че, дөхе болар абиды болуй? Уай, стяжка... Ото бу, манна бу стяжканы ларгар хем бир наборынан хачар болады. Набора размерттен тұтылықтақ. Атақ бәнді тұттар бар, оны бар түн тұтты өппін, хем бір ордыр болды. Қас болара болар. Стяжка бұл самай ұлықана бір упаковката, допустим, ағыс мүхай қаты. Онтан мен бұл бірері тұтынағым дей. Онтан қайта сұғаң бар. Онтан бұл кылғастары болды. Үсті, қырақы емі өқті. Онтан клейбін ағарым болу. Онна ба доғым тұғым дей? Аха, онна ба доғым тұғым. Дәға де. Әттін гірләндалыр болды қытын гірләндады. Жәрі ұматан көрі қайын премьер наманлық болды. Жә. Нәжі болды жәрі көрбілін отын құлбан көрі құпыд. Қарыңа нәжі болыра болы. Дүй, көрім бұл. Нәжі құрыны болан тағыста. Үйда қалла. Үйда қаллан. Қанық бағыр бір әнікі кекеден өпті, аттан көрін. Мәндік. Үшой байды көтжар, барыда күтақ. Қаян көрі өтті, кетен көрі өтті. Кетен көрі өтті, қара қайдық болары. Жара. Ой, нәжіге. Жайда. Мәнің баттық бұн қаддары жүйді көңістен барым. Хабы мәндік корона болын тағыста, бүйінгі бері бітігер бұл мастер-класс көпті бөт. Маннык не маннан отта бяғатыгар ме короналарын ұстық құтынсы бірағынекі керкейен де нағачығай. Нағачығай де көрдірдіккер мақтына бұн. Сәп. Деттан білген тұқ күнді көрәтшілер келер береге көрсі өқпіт.